our church. Omugyenzi Barnabas Mwesiga yaagambwaho nk'omuntu obaire naakunda Ruhanga hamwe n'okukunda kuhitsya abantu na munonga eminyeeto haihi na Ruhanga okurabira omu mizaano. Mwesiga ofiire aha Rwakabiri aha myaka 76 yaaziikwa omu maka gaabo omuri Kashaara ahu abantu enkumi baakungaanya kumushendekyereza. Abarimu baingi abaaguzaanireho nawe ogaitsireho na Paul Sara owaajwekyera Purezidenti wa FUFA, Engineer Moses Magogo. Barnabas aba ari omuzaire w'emizaano yoona ahakuba aba ari omuhabuzi. Buri omuzaano gwona ogu abaire naaba arimu ogw'okusapotinga aba atagusapotinga nk'omukozi ninga shi ogusapotinga kugira ngu baagumutumaho. Abaire naagusapotinga nk'ogwe kandi asapotinga abantu nk'abe. Nikwo kugenda aha ground omu byaro bakaserra abazaani. Ira emipiira ya national team bagikomaga kuruga omu districts batarikugenda kwikara aha district emu yonka Kampala central nokukoma abazaani baitu barugaga mu western, eastern, northern and east. He was playing for Nsambya Football Club, meanwhile I was also playing for another club called Naitiri. So twa interactingaga. But where we interacted most is when we left football we started uh, taking coaching careers. Mwesigwa owaatsiga abaana bataano n'efaakazi nyinabo, akashoma obushomesa bwa sayansi kandi yaashomesa n'omu mashomero maingi otaireho n'okuzaana hamwe n'okutendeka omupiira omu kilaabu zitari zimwe. Ahabwa TV West ndi Aloysius Byamukama.